Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiak ka pikiran nami. Na mungkin boy pamorahok kita di jamitan lang si paradiota di jamita partangyangan songoninang di jamita di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Taringot tu jamita di partangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 Minggu kantate turpukta ima sian panguhum bindu 5 ayat sada sahak rodi ayat 12. Panguhum bindu 5 ayat sada sahak rodi ayat 12. Amanginang duktakas hujahami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita. Taingot do di hata partadingan ni si Joshua tu bangsoi na didok di bana moluau dohot dongakku sajabu. Ikut Jehovah do oluan nami. Jala dipanggil doi mana bangsoi mamilit marpadan sadari isedo sioluan nasida jala saluhut do bangsoi mandok ia hami pe Jehovah do sioluan nami dohot pinopar nami. Jadi takas doi didok nasida jala dakolan nasida dohot do tu pinopar nasida diwarihon nasida dipadaton nasida laho mamilit mangului Jehovah. Anggo si Joshua idok au dohot dongakku sajabu. Dang idok ibana dohot akka pinoparna. Alay molo bangsui dodok nasida do nang tuakka pinoparna sida Jehovah ma oloanna. Alay daktar tiop hatani nasida. Hape molo jolmanian hatana do sitiopon. Alay anggo hatani bangsa Israel ditikii tang tartiop ala hatop do musena sida manadikon debata dung ditadikon si Joshua. Partikian ni panguhum ima partikian dung neuluhon ni si Joshua baru mamuse dung panguhum masuk ma tu partikian ni akka raja na manguluhon bangsoi. Jadi di partikian ni panguhumon songon na kehilangan arah do nasida manang dang takas hadirion ni bangsoon ala ditadikon nasida Jehovah jala nasida pe marhorong-horong jala dang stabil secara politik berbaur juga bercampur dengan kondisi sosial, keberagamaan, parugamon nasida pe tidak tersusun atau tidak terorganisir dengan baik. Ala nasida pe nunga marsi buan rohana be sian horong nasada tu horong nasada. Ala nima gabe godangdo musuh ni nasida menganggap nasida tadok majo memandang sebelah mata karena bangsa ini sepertinya sudah kehilangan identitas. Nunga mago be hadirion ni nasida di partikiani. Tadok nakin anggo jolma hatanay do sitiopon nak pesa sitong na dangboy tartiop ala diose do padanna. Didok akasio sepadan turipurna tumagona takas doi tarida tangadong hamajuon di bangsoi rupani dalam secara politik sosial bangso nasida jala tujuan utama panjewon nasida pe gabe pasu-pasu tu bangso na asing tu torok bangso dao doi sian hataridaan ningolu nasida ditikki panguhumon. Aledang di luas debata nasida toktong songoni rupani. Onma natahalas sosada toktong asi dohot holong ni roha ni Jehovah manopot jolmai laho paluahon dohot mangurupi mandongani manarihon. Ito angos debatado akka panguhum
napatuduhon dalan nasitong tu nasida. Napatuduhon dalan nasida molo dioloi nasida dapotan ma nasida pangurupion ni debata. Jadi dohonot tama sa sitong na kuncinya ada di mana? Kuncinya ada di bangsa itu. Ketika mereka berbalik kepada Tuhan, maka Tuhan akan kembali menyertai, melindungi, dan membebaskan mereka. Taida diturpuk tahun, sada hamonangan na belga, nisi Debora, jala diendehon ibana do hamonangan nai. Aka panguhumi manugihon bangsoy asa mangului debata. Di pangoloyon na si Daido, tarida jala takas pangurupion ni debata. Di pangoloyon na si Daido, tarida pandonganion jala di palua debata na sida sian akka musni na sida molo uduk na sida tu Jehovah. Lupa na sida di debatana toktong mangurupi na sida molo satia na sida. Alay diturpuk tau taida do parbue ni namulak na sida tu Jehovah, jala pangoloyon na sida tu Jehovah, di basa-basahon debatado hamonangan marhite si Debora dohot si Barak dison na marende si Debora ende hamonangan. Gimana berjulu? Napaduahon taida ma diturpuhon songon palito na marsinondang hian songon bangso na balga. Alasay disarihod debata, dioloy na sida debata, alay ditikki di panguhumon nga hirap halito na naing mitop palito ni nasida. Aladang adong be miyak na rupani, dang be cukup haporsyaw ni nasida laho pagalakon pakirimon ni nasida di pangurupion ni debata. Ido umbenna di patolhas si Debora inti pokok ni ende hamonangani ima na so ditadikot debatado na sida na toktong diingot debatado na sida jala di basa-basahon hamonangan tu na sida. Tuhan tidak lupa akan umatnya. Inilah nyanyian baru yang semestinya mereka nyanyikan. Ende na yung baru tong nang dihita, dang dihalupahon debata hita, dang dihalupahon debata bangsona. Jala mangihut mong selas di patolhas si Debora pa akka ulaon pambahenan ni debata diari-ari nanang salpu. Jadi boy ma dohonota lamangolu maha porsyon na sida molo diingot na sida pambahenan ni debata diari-ari nanang salpu. Jala ima mambain pos muserohan na sida mandalani ari-ari naneng roh. Dalam istilah sederhana dalam bahasa Indonesia, segala perbuatan luar biasa yang dikerjakan Tuhan di masa lalu diceritakan kembali untuk mereka dengarkan, untuk kemudian mereka memiliki iman yang hidup dan menyala, yang kemudian sehingga ada pengharapan yang hidup di masa yang akan datang, bahwa ketika Tuhan mampu melakukannya di masa lalu, Ia mampu melakukannya hari ini, dan Ia mampu melakukannya di masa yang akan datang. Jadi intinya adalah kembalilah pada Tuhan, serahkan sepenuhnya kepada Dia, maka Ia akan bertindak bersama-sama dengan engkau, jika engkau adalah seorang yang taat. Jadi marhiteima idauta rupani marhite panugunuguon ni si Debora dilehod debatama haim baruon di rohani nasida. Ahama haim baruoni dibuka debatamu si rohani nasida asa mulak manangihon debata jala porsea tu ibana. Jadi ahama endeta nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan di minggu Kantation. Di pikiran nami macetak kasdo Tuhan tidak pernah lupa akan umatnya. Dakya dihalupahon debata hita di parsorion
manang di paru kilon, manang na ahape na masa dingoluta. Ima endeta kesaksian, pengakuan dan pernyataan bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan hidupku. Ia selalu membaharui, ia selalu datang untuk menolong, melepaskan dan membebaskan. Menjadi sebuah nyanyian yang baru, yang indah, kantate dalam diri kita apabila itu terus menyala dalam kesaksian kita bahwa Tuhan tidak pernah lupa, Tuhan selalu menolong. Marhite haroron Tuhan Yesus Kristus Tuhata nungata kasta boto jala taha porsiai dang dihalupahon debata jolma manisiai na dibagasan haholomon ditongos anak na Tuhan Yesus Kristus divalua hita sian haholomon sian dosa ima endeta naim baru asi dohot holong ni rohani debata toktong paluahonau sian dosa sian haholomon jala ditugihon duau tuhanguluan saliling nililingna. Ima sada ende na baru mulu ganupari doi taha porseai. Dang naikon manurat ende na baru hita dalam bentuk notasi, tetapi iman kita yang menyaksikan dan menyala setiap hari mengatakan Tuhanlah pembebas dan penolong kehidupanku. Tuhanlah yang memelihara, menyertai, dan menuntun perjalanan hidupku. Ima hupikir hami manginang anggiat bui mangurupi hita.